สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะโอปอก็มาพร้อมกับสถาบัน Canadian College of Technology and Business หรือที่เรารู้จักกันว่า CCTB นั่นเองนะคะก็วันนี้ค่ะโอปอก็ได้มากับตัวแทนจากสถาบันโดยตรงเลยนะคะคุณมาริน่านะคะเพื่อที่จะมาให้ข้อมูลแล้วก็อธิบายคอร์สต่างๆในวันนี้นั่นเองนะคะจากที่บอกไปในการประกาศที่ผ่านมานะคะเราจะรู้เลยว่า CCTB เนี่ยเขาจะมีคอร์สเด่นนะคะอยู่ที่เป็นของด้าน IT นะคะด้าน Business บริหารธุรกิจนะคะแล้วก็จะเป็นทางด้านของการโรงแรมนั่นเองนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าหากใครสนใจนะคะก็สามารถที่จะฟังต่อจากนี้ได้เลยนะคะนอกจากนั้นค่ะค่าเรียนก็ค่อนข้างที่จะจับต้องได้นะคะค่าเรียนเริ่มต้นที่ประมาณ180,000นั่นเองนะคะแล้วก็สามารถที่จะแบ่งจ่ายงวดได้จนถึง8 งวดเลยนั่นเองนะคะก็ถ้าเกิดว่าไม่เป็นการเสียเวลาค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มสัมมนากันเลยนะคะ Hello and welcome everyone. My name is Opal from UniGuide. Today we here with CCTB Marina. It's very pleasure for us to have you today, Marina. Can you also please introduce yourself? Yes, thank you, Paul, for the invite. I'm very happy to be here today. Right now it's evening in Toronto. I'm in Toronto, and I'm very happy to say good morning for you guys in Thailand. Just to introduce myself, my name is Marina Macedo, and I'm a student representative for CCTB College, Canadian College of Technology and Business, based in Vancouver. Perfect. Thank you. ก็เป็นมาริน่านะคะที่ดูแลในส่วนของการให้ข้อมูลนักเรียนต่างๆนั่นเองค่ะ So today I'm here to introduce and explain a little bit better about our CCTB College, our institution, the benefits to study in Canada, to study with us, and to introduce our programs and, of course, answer any questions you may have. Wonderful ก็เดี๋ยววันนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเดี๋ยวเราจะมี Q&A ให้ภายหลังนั่นเองนะคะก็สามารถที่จะสอบถามภายหลังได้เลย I'm going to start sharing a presentation, but feel free to, at the end of the presentation, take notes of your questions so I'll be able to answer everyone. เดี๋ยวเขาจะแชร์หน้าจอนะคะก็ระหว่างนี้ถ้ามีคำถามอะไรสามารถจดไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บเอาไว้ถามตอบกันในช่วง Q&A นั่นเอง So about CCTB College, CCTB means Canadian College of Technology and Business. We are a private institution specialized in co-op programs. For those that don't understand what co-op means that you're gonna study and learn a skilled career and profession, and at the end of your program, you will have a designated time to apply all the skills you have learned in class in the job market. So this type of programs allow you to study and work in Canada during the duration of your program. Perfect อันนี้นะคะชื่อ CCTB หรือว่า Canadian College of Technology and Business นั่นเองนะคะเป็นสถาบันเอกชนค่ะที่เขาจะมีโครงสร้างเป็น co-op ก็คือได้เรียนแล้วก็หลังจากที่เราเรียนเสร็จแล้วอะค่ะเราจะได้ฝึกงานแบบที่เราได้เรียนมาเองนะคะดังนั้นตรงนี้ค่ะสถาบันเนี้ยเขาค่อนข้างเน้นในเรื่องของการทำงานค่ะถ้านักเรียนได้เรียนเนี่ยเราจะสามารถที่จะได้เอาสิ่งที่เราเรียนมาค่ะไปใช้จริงในช่วงของการฝึกงานแบบที่ได้ค่าตอบแทนได้เหมือนกันนั่นเองค่ะ So why CCTB? We have been receiving many awards since we started the college a few years ago. And just this year, we just received those 3 awards. CCTB was recognized one of the best colleges in Vancouver. And also, we got an award for our digital marketing program, which is a very popular program right now, especially that everything is digital, social media. And our cybersecurity program as well just received an award. So if you are interested in cybersecurity, CCTB is definitely the right place. Perfect อันนี้นะคะก็คือในเหตุผลเนอะว่าทำไมถึงต้องเลือก CCTB นั่นเองนะคะอันดับแรกเลยนะคะก็คือจะเป็นในส่วนของการที่สถาบันเนี่ยอยู่ในตัวเมืองดาวน์ทาวน์นั่นเองค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นโปรแกรมที่ได้รับการเขาเรียกว่าได้รับการนิยมเนาะแล้วก็ได้ในส่วนของรางวัลนะคะทั้งในคอร์สของการตลาดและคอร์ส Cyber Security นั่นเองค่ะ So location and our campus. So our campus is based right in downtown Vancouver. So if you can check here in the map, you will see that it's very well located in the industry area that you will be able to, search for a job or entertainment. So basically,
why is that important for you? Why location? You should consider location when you think about studying in another country and studying in Vancouver. Because most of the jobs are located in downtown Vancouver. So if you're studying in downtown, you can optimize your time while you're studying and working, because most of the students, they also need to work when I arrive in Canada to be able to afford the living costs. So to have a strategic location will definitely help you to be able to balance your work life and your study life. So location is key here, and CCTB has an amazing location in downtown Toronto. Another thing that I would like to say and mention that CCTB, our entire building is designated for our students. So sometimes when you study abroad, you might gonna study in one floor in a building, or share your classes with students that are studying English, for example. So CCTB, the main focus of CCTB is the entire building just for our students, focus on career programs, so programs with co-op. perfect อันนี้นะคะก็คือจะในส่วนในเรื่องของเป็นแคมปัสเนอะว่าแคมปัสของ CCTB อะค่ะจะอยู่ในตัวเมืองแวนคูเวอร์เลยนะคะเหตุผลที่อยู่ในตัวเมืองแวนคูเวอร์เนี่ยเป็นเพราะว่านักเรียนเวลาที่เรามาเรียนแบบโคออปอย่างเงี้ยค่ะเราจะสามารถที่จะทำงานเป็นพาร์ทไทม์ได้ระหว่างเรียนเนาะดังนั้นนักเรียนก็คือสามารถที่จะเดินไปทำงานแล้วก็กลับมาเรียนได้ในช่วงระยะเวลาที่ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมากเกินไปนั่นเองนะคะอีกอันหนึ่งค่ะ CCTB เนี่ยเขาจะมีตึกทั้งตึกเลยนะคะเพื่อที่เฉพาะในการเรียนแบบโคออปเท่านั้นนะคะบางสถาบันค่ะอาจจะมีแค่เป็นแบบ1ชั้นของตึกนะคะหรือว่าจะเป็นการเรียนแบบที่ผสมผสานระหว่างอังกฤษหรือโคออปนะคะแต่ CCTB จะเป็นแค่โคออปเท่านั้นแล้วก็เป็นทั้งตึกนั้นเลยนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยสถาบันของเขาอะค่ะตึกของเขาเลยก็คือใกล้ๆกับออฟฟิศของ SAP ด้วยนะคะ SAP เนาะซึ่งจะเป็นออฟฟิศทางด้านของแบบ IT นะคะดังนั้นเขาจะอยู่ใจกลางเมืองแบบที่ว่าใกล้ออฟฟิศด้วยเหมือนกันน่ะค่ะ Yeah thank you And so when you come to study in another country, it's very important to understand the culture and to adapt to the different scenarios you will face when you arrive here in Canada. So Canada is very famous to be for being a multicultural country. So when you go to CCTB, you will be able to study with people from all over the world. And many students love this opportunity to share experiences, to networking, to improve their English. So this is our nationality mix from last year based on our students. So we do have a large amount of students from Canada, students that are Canadians studying our programs, also from South America, from Mexico, Brazil, the Philippines. So from pretty much A to Z, from Afghanistan to Zimbabwe, we have students, and that's a great opportunity for you to share your cultural experience and to build a networking while you're here in Canada, and also to communicate that, well, I'm here, I'm searching for a job, because everybody, all the students are pretty much living the same experience as you. So it's a great opportunity for you to connect, network, and also communicate. Well, I arrived here, I'm from Thailand, I'm searching for a job. So I always tell the students, the best way to find a job is networking. So come here, make friends, and explore the multicultural environments that CCTB offers. perfect and do you have any like numbers for Thai students at all It has been increasing a lot since last year. yeah I feel like right now we have around 30 students from Thailand. wonderful โอเคอันนี้นะคะก็คือจะเป็นจำนวนเนาะจำนวนของนักเรียนทั้งหมดนะคะที่โรงเรียน CCTB นั่นเองนะคะดังนั้นจะเห็นได้เลยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะคะก็คือจะมีตั้งแต่แบบคนแคนาดาเองนะคะคนเม็กซิกันนะคะหรือว่าจะเป็นมาจากบราซิลฟิลิปปินส์นะคะโคลอมเบีย
ญี่ปุ่นอินเดียจีนนะคะซึ่งปกติแล้วนะคะหลายๆสถาบันถ้าเป็นสถาบันรัฐบาลนะอินเดียค่อนข้างเยอะนะคะแต่ที่ CCTB ค่ะมีแค่ประมาณ5%นะคะแล้วก็คนไทยคือไม่ได้อยู่ในชาร์ตนี้เลยคือค่อนข้างน้อยมากนะคะดังนั้นตรงนี้เองอะค่ะด้วยความที่เราได้มาอยู่ในแบบสภาพแวดล้อมหรือบรรยากาศที่มีต่างชาติเยอะมากแบบเนี้ยค่ะเราจะสามารถที่จะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือวัฒนธรรมต่างๆกับคนหลากหลายประเทศนะคะแล้วก็ทำให้เราได้มีการปรับตัวเนาะเวลาที่เราทำงานที่แคนาดาค่ะแคนาดาเนี่ยเขาจะเป็นประเทศที่เอ่อมีประชากรที่มาจากหลายประเทศเข้ามาอยู่ในประเทศนี้นะคะดังนั้นจริงๆแล้วการที่เราได้ฝึกปรับตัวในระหว่างเรียนนะคะจะทำให้เราสามารถที่จะเข้ากับคนง่ายขึ้นเนาะแล้วก็สามารถที่จะปรับตัวเองเนี่ยในการที่เราจะเข้าไปทำงานได้อย่างราบรื่นนั่นเองอะค่ะ So student services. One of the biggest concerns of students usually, wow, I'm going to arrive in Canada. Am I going to be alone? How is the process? So I always like it to emphasize that we have an entire department to support you while you are here in Canada. So you're not alone in this journey. We have a student services ready to help you with counseling services, student activities to help you to make friends while you are here in Canada, to help you with housing if you might face any challenges in your homestay or student house, for example, student orientation. So we do have multiple services to help our students with all their needs. So I always tell the students, if you're facing any challenges in class, if you need more support, if you need to talk with someone regarding, well, it's still winter, I'm not feeling well, I want to make friends. What can I do? So go to student services. We have this department designated to help you with anything you need. This from the first day of class until you graduate. Wonderful อันนี้นะคะก็คือจะเป็นในส่วนของ Student Services นะคะหรือว่าจะเป็นเหมือนทีมของสถาบันเนาะที่สามารถที่จะช่วยนักเรียนได้ในหลากหลายเรื่องนั่นเองนะคะพอนักเรียนมาถึงแล้วและเริ่มเรียนแล้วอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีทีมของเขาหลากหลายทีมมากนะคะเพื่อที่จะช่วยนักเรียนในการที่จะอยู่แคนาดาอย่างราบรื่นที่สุดนั่นเองนะคะอันดับแรกค่ะเป็นStudent Services ทางด้านของ Counseling เนาะ Counseling คือจะเป็นในเรื่องของแบบการปรึกษาทางจิตวิทยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้ว counseling เนี่ยจะมีแค่เฉพาะมหาลัยรัฐบาลเท่านั้นนะคะแต่ว่าที่CCTB อะค่ะเขาเป็นเครือใน GAS Global ก็คือจะเป็นเครือที่มีในส่วนของมหาลัยด้วยนะคะดังนั้นเขาจะเป็นสถาบันเดียวของเอกชนนะคะที่มีในส่วนของแบบ counseling ตรงนี้ให้ฟรีนะคะอันอื่นก็จะเป็นในส่วนของแบบการเงินนะคะก็คือด้วยความที่เนี่ยเขาจะมีการแบ่งจ่ายเหมือนกันเนาะดังนั้นถ้าเกิดว่าเราจะจ่ายเมื่อไหร่หรือว่างวดเราถัดไปคืออะไรก็คือสามารถที่จะถามทีมได้นะคะแล้วก็จะเป็นในเรื่องของกิจกรรมค่ะซึ่งกิจกรรมนะคะของที่ CCTB จะมีทั้งเวิร์กช็อปนะคะแบบที่เราสามารถที่จะเตรียมตัวเองในการเข้าทำงานหรือว่าจะเป็นกิจกรรมแบบท่องเที่ยวก็มีเหมือนกันค่ะ So talking about our program, so all our programs have co-op component, which means that during that particular time of your program, you will have to work in your field of studies to be able to graduate and have this amazing experience in Canada. So it's very interesting to understand then the job market, right? So here are some base salaries that I brought here in this presentation, so you can understand. Okay, the value of the value of your investment. So, okay, I'm investing this amount to come to Canada to have this experience, to invest in my resume, in my curriculum, in my future. But how much money I'm gonna be able to make in Canada, right? So here I brought to you guys an employment forecast that shows that from 2018 until 2028, the government of British Columbia is expecting to project over 100,000 new job opening. Okay, so that means that there are a lot of opportunities still in Vancouver for you to work and to acquire this co-op experience. Also, depending on the program you are selecting to study in Canada, you will be able to make a very high salary, especially if you decide to study, for example, IT programs.
IT programs for an IT professional typically earns around over $100,000 per year, which is a very high amount even for Canadian, right? But there are a lot of also other opportunities for people that want to study hospitality or business. The average salary for those professionals, I would say it's around $32 an hour for already for people that already have an experience, and of course entry-level job positions if you don't have experience. In Vancouver right now, it's $17 an hour. Yeah, 17.40. $17 an hour, Yeah. right? So there are a lot of opportunities still in the job market. Of course, I always tell the more experience you have, the higher chances for you to find a job in your particular field. But CCTB is here to qualify you, right? So that's why we offer co-op programs to give you the opportunity to apply all the skills you have learned in class during your co-op. And to be able to help you with that, we have a career services. So you're not alone in this journey. Marina, I'm going to be in Canada and then I need to find a job. And how do I build my resume? Where do I start searching for a job? So we have an entire department to help you with this process, to help you with the interview preparation, to help you with your resume, your cover letter, support, even creating a LinkedIn profile according to Canadian standards. So CCTB will help you through this journey to find a job in Canada. So you will not be alone. We have an entire department to support from the first day of class. Some students sometimes they ask, oh, can I only work during my co-op time? No, you will be able to start working from the first day of class because you will receive a permission to be able to work. What I noticed is that sometimes the students only try to find a job during co-op time, but you can utilize the career service department since the first day of class. So take advantage of it. Perfect. Is it possible if you can go to the page? Thank you so much. อันนี้นะคะก็คือด้วยความที่ CCTB เนี่ยเขาเน้นในส่วนของการที่เรามาเรียนแล้วก็ทำงานได้นั่นเองนะคะดังนั้นจริงๆแล้วอะค่ะเขาก็เลยอยากจะให้เราดูในเรื่องของตลาดการงานที่แคนาดาก่อนนะคะหรือจริงๆแล้วเน้นมาที่ BC หรือว่าในส่วนของแวนคูเวอร์นั่นเองนะคะตรงนี้ค่ะก็คือดูได้เลยนะคะว่าปกติแล้วเนี่ยณตอนนี้นะคะของที่แวนคูเวอร์นะคะก็คือหรือ BC นะคะเราจะสามารถทำงานได้ค่ะขั้นต่ำอยู่ที่ 17.40 เหรียญต่อชั่วโมงนะคะดังนั้น 17.40 ตอนนี้คูณเรทอยู่ที่ 23.9 เนาะ 23.9 คูณ 17.4 ก็คือตกชั่วโมงละประมาณ420 บาทนั่นเองนะคะนี่คือต่อชั่วโมงนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเราทำงานอย่างเช่นทำงาน IT นะคะหรือว่าทำงานที่marketing อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราทำในแบบในออฟฟิศอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถได้ค่าแรงหรือว่าได้เงินเดือนที่มากขึ้นนะคะซึ่ง IT ในแวนคูเวอร์ค่ะในส่วนของรายได้หรือว่าเงินเดือนเนี่ยเขาจะคิดเป็นรายปีอยู่ที่ประมาณ 66,000 นะคะหรือว่า 130,000 นั่นเองนะคะ 130,200 นะคะคูณ 23.9 เหมือนเดิมเนาะก็คือปีละประมาณ3ล้านบาทนั่นเองนะคะดังนั้นตรงเนี้ยค่ะเราจะสามารถที่จะเรียนก็คือ CCTB เขามีหน้าที่ที่จะทำให้สอนเราให้ได้ให้แบบให้เราได้มีความรู้หรือข้อมูลเพื่อที่จะเอาไปทำงานหลังจากที่เราเรียนจบนั่นเองนะคะดังนั้นตรงนี้ค่ะนอกจากที่จะเป็นงาน IT งาน Marketing แล้วนะคะด้านขวามือค่ะเขามีการที่จะเป็นforecast หรือว่าดูในระยะยาวเนาะเป็นการคาดคะเนเบื้องต้นนะคะว่า 2018 จนถึง 2028 ตรงนี้ค่ะทาง BC จะเพิ่มงานจนถึงประมาณเพิ่มงานเนี่ยช่วงนี้ประมาณ160,000 งานที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะคะก็จะเป็นทางด้านของการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ทางด้านของแบบ entertainment แล้วก็ด้านการส่งออกนั่นเองก็คือจะเป็นเซกเตอร์หรือว่าจะเป็นส่วนที่ค่อนข้างใหญ่นั่นเองค่ะตรงนี้ค่ะในเรื่องของการทำงานนะคะ CCTB ก็มีเป็น career services นะคะที่จะทำให้นักเรียนไม่ได้ต้องหางานด้วยตัวคนเดียวลำพังนะคะตรงนี้เองเขาจะมีทีมของเขาเลยนะคะที่จะสามารถให้นักเรียนเนี่ยเอาเรซูเม่ไปเช็คได้นะคะหรือว่าจะเป็นการฝึก
พูดเหมือนแบบฝึกอินเทอร์วิวฝึกสัมภาษณ์ก่อนที่จะสัมภาษณ์จริงก็ได้เช่นเดียวกันค่ะตรงนี้เองนะคะนักเรียนสามารถใช้บริการในส่วนของ Career Services ตรงนี้นะคะได้ตั้งแต่ที่เริ่มเรียนแล้วไม่จำเป็นต้องรอในช่วงฝึกงานนะพอวันที่เราเริ่มเรียนแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถเข้าไปหาเขาสามารถที่จะแบบปรึกษาได้ฟรีตั้งแต่เริ่มแรกเลยนั่นเองค่ะ Yeah, thank you so much. It's part This is two all or good. Yeah. and how can we also help the students in this job search process? So we do have the career department to help with your resume, LinkedIn profile, even professional photos as well to update your LinkedIn. So we have all that support from the career department, but we also have our co-op partners, which means that we do partnerships with companies that are interested in hiring our students. So we have over 100 partners to help our students to find a job in their field of studies. So that's very important too, because we are, I would say, a bigger institution in comparison to other ones. We have a higher number of partners to be able to help our students during this co-op search process. So here I brought to you guys some of our famous co-op partners that hire our students in different areas, right? In areas related to IT, business, hospitality. So we have a big amount of partners, and we sometimes in the institution we do career fairs to help our students to get interviewed by those companies. We also do online career fairs where those companies they get to know our students, to do a little interview with them, to receive their resumes. So we kind of give our students a bridge between companies and their resumes so they kind of can see which one has the experience. So let's say you're studying business, you will be directed to a business company that's searching for students to do a co-op in their company. So our institution have a commitment with our students to help them during this process of finding a co-op. And we use our partners to assist those students in the process. Perfect อันนี้นะคะก็คือจะเป็นในส่วนของแบบ Co-op Partners หรือว่าจะเป็นบริษัทค่ะที่ทางสถาบันนะคะมีพาร์ตเนอร์หรือว่ามีเป็นเหมือนแบบสัญญาร่วมกันนั่นเองนะคะตรงเนี้ยค่ะหมายถึงว่าเวลาที่เราเรียนสมมุติว่าเราเรียนเป็นไอทีเรียนการตลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนช่วง Co-op อะเราจะต้องทำงานนะคะในส่วนเหมือนแบบในเชิงที่เราเคยเรียนมาหรือว่าเกี่ยวข้องกับที่เราเรียนมานั่นเองนะคะดังนั้นตรงเนี้ยค่ะสมมุติในกรณีที่นักเรียนกำลังหางานอยู่นะคะบริษัทพาร์ตเนอร์แบบเนี้ยค่ะสามารถที่จะรับนักเรียนถ้าเกิดว่าเราได้เรียนตรงสายมาหรือว่าถ้าเรามีประสบการณ์ที่ใกล้เคียงนะคะหรือว่าอยากที่จะทำงานกับเขาก็สามารถที่จะเป็นหนึ่งในโอกาสที่นักเรียนสามารถได้งานได้อีกเช่นเดียวกันนะคะนอกเหนือจากนั้นค่ะที่สถาบัน CCTB นะคะเขาก็จะมีเป็น Career Fair หรือว่าจะเป็นนิทรรศการค่ะที่ทำให้นักเรียนเนี่ยมาเจอกับนายจ้างนั่นเองนะคะก็ในวันนั้นนะคะจะมีไม่ว่าจะมีทั้งเป็นออนไลน์นะคะหรือว่าจะเป็นแบบin person หรือว่าจะเป็นการเจอกันด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งนักเรียนสามารถที่จะเอาเรซูเมของเราให้นายจ้างในวันนั้นได้เลยเหมือนกันนะคะตรงนี้ค่ะก็จะแบ่งไปด้วยว่าเราเรียนตรงด้านของแบบบริหารธุรกิจหรือไอทีหรือว่าจะเป็นทางด้านการโรงแรมเขาก็จะส่งรายละเอียดให้แตกต่างกันสำหรับนักเรียนที่เรียนคนละสาขานั่นเองค่ะแต่เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าเราจะแบบช่วงฝึกงานจะมีงานไหมอะไรอย่างนี้นะคะเขาปูนักเรียนให้ตั้งแต่เริ่มเรียนเลยเนาะว่าในเรื่องของการทำงานนะคะว่าเรซูเม่ทำยังไง LinkedIn โปรไฟล์ LinkedIn ของเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะเราต้องแก้อะไรบ้างไม่ต้องกลัวเลยว่าตรง Co-op เนี่ยเราจะแบบไม่มีงานหรือเปล่านั่นเองค่ะ Here are some more co-op partners. We have an extensive list, as you can see. Right อันนี้ก็คือเป็นแบบรายการนะคะของบริษัทที่มีสำหรับสัญญาที่เขาเป็นพาร์ตเนอร์ร่วมคู่ค้ากันนะคะก็มีประมาณแบบหลายร้อยกว่ารายการอันนี้นั่นเองมีหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นของทางด้านของการโรงแรมนะคะหรือว่าไอทีธุรกิจนั่นเอง And our program portfolio. So CCTB means Canadian College of Technology and Business, as I mentioned previously.
And why technology? Why so many tech programs? So basically, Vancouver, it's being called in Canada as Techcouver. Vancouver is a huge polo for tech companies. So because of that, we understood that there is a lot of demand in terms of tech professionals in Vancouver. But when you bring those tech professionals, of course, you also bring more companies that need business students as well, and also hospitality and tourism students as well. So that's why CCTB chose to focus on those three areas, because we understand that those areas are the areas that have a higher demand of professionals at the moment. So in terms of technology, we have a variety of programs. So depending on what you're searching for, we have cybersecurity, very popular, full stack. Both programs are around 3 years studying and working in Canada. And we have a shorter duration programs, around 2 years for business, hospitality, and IT as well. And if you want a shorter, even shorter experience, let's say just 1 year studying work in Canada, we also have shorter version programs too, that we call accelerated programs. So we have a variety of possibilities to study in Canada, depending on how long you're considering staying here, studying and working. อันนี้นะคะก็คือจะเป็นโปรแกรมทั้งหมดของสถาบัน CCTB นะคะ CCTB อีกรอบหนึ่งเนาะว่าเขาน่ะจะเป็นชื่อย่อมาจาก Canadian College of Technology and Business นะคะดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าคณะเนี่ยหลักๆอยู่มีประมาณอยู่3คณะนะคะก็คือจะไปทางด้าน IT ค่ะ Business บริหารธุรกิจนะคะหรือว่าจะเป็นการโรงแรมนั่นเองนะคะซึ่งตรงเนี้ยค่ะแต่ละคณะหรือว่าแต่ละสายสาขาอะค่ะก็จะมีในส่วนของรายละเอียดหรือว่าในส่วนของระยะเวลาคอร์สที่แตกต่างกันน่ะค่ะ มีตั้งแต่1ปีนะคะยาวไปจนเกือบแบบ4ปีเลยก็มีนะคะจะเห็นได้ว่าไอทีนะคะจะมีในส่วนของสาขาเยอะกว่าอันอื่นค่ะเป็นเพราะว่า Vancouver นะคะเขาจะเรียกเป็นแบบ Techcouver หรือว่าจะเป็น Tech Hub นั่นเองค่ะหมายถึงว่าตรงเนี้ยค่ะเราจะมีออฟฟิศนะคะหรือว่าจะเป็นสาขาในส่วนของบริษัทเนี่ยค่ะเปิดที่ใน Vancouver ค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็น Microsoft ค่ะหรือว่าจะเป็น SAP ที่พูดไปเมื่อกี้นั่นเองนะคะซึ่งตรงเนี้ยค่ะไอทีนะคะก็มีตั้งแต่ Cyber Security นะคะ UX UI นะคะหรือว่าจะเป็น Data Analytics Software Full Stack หรือว่าจะเป็นไอทีปกติเลยนะคะซึ่งอย่างที่เขาบอกค่ะว่าจะแล้วแต่ว่าอยากที่เราเนี่ยอยากจะมาเรียนมากน้อยแค่ไหนนะคะถ้าอยากที่จะมาเรียนน้อยกว่า3ปีขึ้นไปนะคะก็จะเป็นทางด้านของ Business หรือว่าการโรงแรมนะคะที่ก็จะมีตั้งแต่1ปี1ปีครึ่งนะคะหรือว่า2ปีนั่นเองค่ะ Admission requirements. So let's say, Marina, I'm very interested in CCTB. I want to start the process. What do I need, right? So basically, you need a passport to travel to Canada. Oh, Marina, I don't have a passport right now. Can I start the application process? Yes. Then we would require an ID. So a document with a photo, let's say your driver's license or your ID from your home country. But just to start the process, eventually you will have to provide a passport, okay? A high school diploma, but only if you don't have at least 19 years old. So if you already have 19, you don't need to provide this type of document, okay? But it's always good to have, just in case if you already have the document, you can provide the document during your application process. So let's say, Marina, I'm 18 years old, but I want to start the process. Can I? Yes, you can. You just need then to provide your high school document, and you don't need to translate those documents. We do have a department that does these services for you. So because sometimes the students ask, do I need to translate my high school documents, my transcripts? No, you don't need. We do have a team that will take care of this service. And English proficiency test. So recently, the government of Canada, they changed a little bit the English level that is required to attend our programs, and is a little bit higher now. But we understand that this is for the it's initiative that it's for the best of our students, right?
So we want to make sure that we'll be able to take advantage of the classes and learn the material provided. So right now, the IELTS score that we require is around 5.5, which is an advanced intermediate level. And let's say, Marina, I don't have English yet. I took the test, or I took an assessment test to evaluate my level of English, and I didn't pass. No problem. You still can take a pathway program. So you will be able to study English even online from your home country while you're preparing to come to Canada. So you can start the process even though you do not have English enough to apply for a program directly. You can start studying English in a partner pathway institution, prepare yourself, and then apply at the same time to CCTB so you can receive a conditional offer letter. And then when you finalize the process, you can get the final letter of acceptance and apply for your visa. โอเค อันนี้นะคะก็คือจะเป็นเอกสารเนาะหรือว่าจะเป็นคุณสมบัตินะคะในการที่เราจะสมัครเรียน CCTB นั่นเองนะคะตรงเนี้ยค่ะเริ่มแรกคือพาสปอร์ตเนาะอย่างที่เขาบอกค่ะถ้าเกิดว่าณตอนนี้อยากที่จะสมัครก่อนแต่ว่ายังไม่มีพาสปอร์ตนะคะสามารถที่จะใช้บัตรประชาชนหรือว่าเป็นเอกสารอะไรก็ได้นะคะที่มีชื่อแล้วก็มีรูปของเรานั่นเองนะคะอันดับต่อไปค่ะในเรื่องของเป็นอายุนะคะหรือว่าจะเป็นวุฒิการศึกษานะคะถ้าเกิดว่าในด้านของอายุนะคะอายุจะต้องมีขั้นต่ำ19 ปีนะคะโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมีวุฒิการศึกษามายื่นก็ได้เหมือนกันแต่ต้องขั้นต่ำ19 ปีนะหรือถ้าเกิดว่าเป็นคนอายุ18 ปีอย่างเงี้ยค่ะกำลังที่จะจบมปลายแล้วนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะเอาเกรดนะคะที่มีอยู่เนาะสามารถที่จะสมัครไว้ก่อนได้ค่ะแล้วก็สามารถที่จะเหมือนสมัครได้ในถ้าเกิดว่าเรามีทางด้านของวุฒิมปลายนั่นเองนะคะอีกอันหนึ่งค่ะก็คือในส่วนของภาษาอังกฤษค่ะณตอนนี้นะคะนโยบายของรัฐบาลค่ะเปลี่ยนแปลงเมื่อตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะคะให้ทุกสถาบันค่ะจะต้องใช้อย่างน้อยนะคะ IELTS 5.5 ในการสมัครเข้าเรียนค่ะซึ่งสถาบัน CCTB นะคะเขาก็จะมีเป็น pathway หรือว่าจะเป็นการเรียนภาษาอังกฤษสำหรับสถาบันของเขาอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะใช้ในการที่จะเรียน co-op ต่อนั่นเองนะคะหมายความว่าสมมติว่าในกรณีที่ณตอนนี้อะค่ะเรายังไม่มีคะแนน IELTS ถึง 5.5 นะคะเราสามารถที่จะเรียนภาษาก่อนค่ะตั้งแต่อยู่ที่ไทยเรียนแบบออนไลน์ก่อนนั่นเองค่ะจนกระทั่งเราได้ตามเกณฑ์ที่เขาต้องการแล้วนะคะแล้วเราก็เอาอันนั้นน่ะค่ะมาใช้ยื่นสมัครนั่นเองหลังจากนั้นนะคะดังนั้นตรงเนี้ยค่ะจะแล้วแต่เลยว่าทักษะภาษาอังกฤษของเราณตอนนี้มีมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็จริงๆแล้ว CCTB เนี่ยนอกจาก IELTS ค่ะเขามีเป็นลิสต์ยาวเลยนะคะสำหรับที่เป็นข้อสอบภาษาอังกฤษที่สามารถที่จะสอบได้แทนการสอบ IELTS ค่ะดังนั้นก็จะมีบางข้อสอบที่นักเรียนก็ใช้บ่อยมากนะคะคือ CEFR ค่ะจะราคาข้อสอบอยู่ประมาณแบบ300 บาทเองนะคะแล้วก็สอบได้ไม่อั้นเลยตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะทำให้เราได้สมัครได้ไวขึ้นนะคะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมาเรียนเพิ่มเติมด้วยนั่นเองค่ะ So program course schedule. You can find this information in our website as well. But just so you understand how does it work, how it's going to be your day-to-day studies at CCTB. So I brought here an example of a very popular program that we have, our business management with co-op. So you understand how many weeks I'm going to be studying, when I have my breaks, when I'm going to go to my co-op. So first, you will have 14 weeks studying your program, studying in going to classes. And then you have 3 weeks of break. During your breaks, you are allowed to work full time. That's very important to mention. But some students, they prefer traveling or going back home, visiting their family, or traveling around Vancouver and Canada for tourism, or dedicating their times to work more, right? So you have the option there of 3 weeks to work or to enjoy Canada. And then you go back to class and you have another 14 weeks in class, and then you have breaks again, class again. And at the end of your program, as you can see, semester 5 here for the business program, you start your co-op, right? So you will have semester 5, 6, and 7 just doing your co-op, which means that it's pretty much 3 semesters just working in Canada. So
That's where you find that our program gives you a lot of opportunity to actually apply what you have studied in class during your co-op time, because we give a lot of time for the students to dedicate on the job search and to gain this experience in the job market. I also brought here an example of our timetable of classes. So basically, during the pandemic, most students had to study online. And then when it was the time to go back to classes, the students really asked for a hybrid schedule because they felt that it helps them to balance their work and study life. So we implemented a hybrid schedule for our students. So you're gonna go 2 days to the campus, and then you're going to study 2 days online. So that gives the students more flexibility, and they are usually more happy with a hybrid timetable of classes. perfect อันนี้นะคะก็คือจะเป็นคอร์สเนาะเป็นให้ดูว่าตารางเรียนของเราแล้วก็เป็นโครงสร้างของคอร์สนะคะจะเป็นประมาณไหนนั่นเองนะคะยกตัวอย่างอันเนี้ยค่ะคือเป็นของคอร์ส Business Management นะคะจริงๆคอร์สของเขาจะอยู่ประมาณ2 ปีครึ่ง2 ปี 8 เดือนประมาณนี้นะคะตรงเนี้ยค่ะด้านซ้ายมือนะคะก็คือจะเป็นในช่วงของการที่เราเรียนนะคะแล้วก็มีเบรก3 อาทิตย์นะคะแล้วก็เรียนแล้วก็เบรก3 อาทิตย์ไปเรื่อยๆนะคะตรงที่เราเบรก3 อาทิตย์ค่ะเราสามารถที่จะทำงานเป็นเต็มเวลาเลย full time นะคะหรือว่าที่จะกลับไทยก็ได้เนาะหรือว่าอยากจะไปท่องเที่ยวก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ทางด้านขวามือก็คือจะเป็น co-op ก็คือจะเป็นในส่วนที่เราสามารถฝึกงานทั้งหมด3 เทอมนั่นเองค่ะจริงๆแล้วตรงเนี้ยค่ะคือพอเรามาคำนวณกันแล้วอะค่ะหรือว่าหลังจากนี้มีคำถามอะไรก็สามารถหลังไมค์ได้เนาะคือเขาจะมีชี้แจงเลยค่ะว่าถ้าเรียนทั้งหมด133 อาทิตย์เนี่ยเราเรียนจริงๆกี่อาทิตย์แล้วก็ทำงานทั้งหมดได้กี่อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะถ้าดูเป็นระยะเป็นอาทิตย์แบบนั้นน่ะค่ะจะทำให้เห็นเลยว่าเราได้ทำงานมากกว่าเรียนค่อนข้างเยอะเลยนั่นเองนะคะอันขวามือค่ะคือจะเป็นในส่วนของตารางเรียนนะคะในช่วงที่เราเรียนเนี่ยเราเรียนในช่วงกี่โมงบ้างนะคะแล้วก็เราเรียนยังไงบ้างเนาะของ CCTB ค่ะเขาจะเป็นไฮบริดก็คือจะเป็นออนไลน์ครึ่งหนึ่งแล้วก็on campus หรือว่ามาเรียนในห้องครึ่งหนึ่งนั่นเองนะคะก็จะมีทั้งหมดเป็น4 วันต่ออาทิตย์นะคะถ้าแล้วแต่เนาะว่าเราเรียนเป็นแบบ Business หรือว่าแล้วแต่ว่าเราจะเรียนเป็นแบบการโรงแรมนะคะก็จะแล้วแต่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือตอนกลางวันแต่ถ้าเราลงเป็นไอทีค่ะอันนี้จะเป็นช่วงค่ำเท่านั้นนะคะเป็นเพราะว่าอาจารย์ส่วนใหญ่ก็คือเขาก็จะทำงานทางด้านไอทีของเขาด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็หลังจากเลิกงานก็มาสอนนักเรียนนั่นเองนะคะจะทำให้เห็นเลยว่าทุกไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนเราจะเรียนแค่4 วันเท่านั้นค่ะแล้วก็ช่วงเวลาอยู่ด้านขวามือนั่นเองค่ะ And for the students that are considering the possibility of applying for one of our IT programs, there is also a possibility of eventually, if you decide, well, I really like Vancouver, I want to stay here. What are my options if I want to stay longer, right? So as we mentioned before, Vancouver is known as Techhoover because there is a lot of companies, IT companies based in the region. So the government of British Columbia created a different path for IT professionals that are interested in staying longer in Canada and eventually even immigrate. So the name of this path is BCPNP Tech, which is a provincial nominee program that allows people that have experience in IT to apply for the immigration process. And how CCTB helps those students that are interested in taking this path? Well, we design our programs to give enough time for the students to get the qualifications needed to apply for this path, for this immigration path. So our programs are usually 2 to 3 year programs to give students enough time to get all the requirements to apply for this immigration stream. So here are some of the requirements for the BCP and PTAC. So basically, you will need to have at least 2 years of experience in IT, and CCTB alone through our co-op programs already give 2 to 3 years experience to our students, right? Also, you will need to find a job in one of those IT professions,
which CCTB helps you because of our career department and our job networking fairs. And also the student needs to prepare for the English requirements. So just having this experience studying and working in Canada already help you to improve your English as well. CCTB will help you to find a job in your industry and also to give you time to have the experience needed in Canada to be able to apply for this immigration path. So that's how CCTB could help you eventually if you decide to go through this path to be able to apply for BCP and PTAC. อันนี้นะคะก็คือในส่วนของการที่ถ้าเกิดว่านักเรียนคนไหนที่สนใจที่อยากที่จะย้ายประเทศเลยหรือว่าอยากที่จะอยู่แคนาดาในระยะยาวนะคะการเลือกลงเทคหรือว่าทางด้านไอทีอย่างเงี้ยค่ะของทาง BC หรือว่ารัฐ British Columbia หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Vancouver เองเนี่ยเขาก็จะมีโปรแกรมค่ะเป็น BCPNP Tech หรือว่าจะเป็นโปรแกรมที่สำหรับการย้ายประเทศหรือว่าได้สัญชาติเนาะในทางด้านของเทคโนโลยีหรือว่าทางด้านไอทีนะคะซึ่งในส่วนของคุณสมบัติในการสมัครอันนี้ค่ะอันดับแรกนะคะก็คือจะต้องมีประสบการณ์ในการทำงานทางด้านนี้นะคะ2 ปีนะคะ2 ปีตรงนี้ค่ะก็คือเราสามารถที่จะรวมในส่วนของการที่เราเรียนที่CCTB นะคะเพราะว่าเราได้มีช่วงชั่วโมงการทำงานของครูออฟค่อนข้างนานแล้วก็จะเป็นช่วงเบรกขั้นกลางระหว่างในส่วนของที่เราระหว่างเรียนด้วยเหมือนกันนะคะอีกอันนึงค่ะคือในเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะตรงนี้ค่ะก็นักเรียนจะสามารถที่จะได้พัฒนาภาษาอังกฤษอยู่เรื่อยๆเนาะตั้งแต่ที่เราได้เรียนกับ CCTB นั่นเองนะคะซึ่งเขาต้องการแค่ 4.5 นะคะจริงๆตอนที่เราเข้าแล้วเนี่ยเราก็ต้องมี 5.5 แล้วนั่นเองเนาะอันสุดท้ายค่ะคือเป็นในเรื่องของการทำงานตรงสายกับ IT เลยนะคะนั้นตรงนี้ค่ะอย่างที่บอกค่ะว่าวันที่เราเริ่มเรียนของ CCTB แล้วนะคะณวันนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเอาเรซูเม่หรือว่าถามทางสถาบันในเรื่องของการหางานได้ตั้งแต่วันแรกเลยนะคะดังนั้น CCTB สามารถเตรียมตัวให้เรานะคะที่จะยื่นสมัคร BCPNP Tech ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็สถาบันเองเขาก็จะมีRCIC ที่เป็น licensee นะคะในการที่จะช่วยปรึกษาเราถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะแบบขอ PR ในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันค่ะ So those are some areas that are highlighted in green of occupations that the government is searching for professionals to apply for this BCPNP TAC program. And the occupations highlighted in green pretty much reflect the programs we have at CCTB. So the students know that pretty much any of our IT programs are eligible in terms of occupation to give this possibility for the students if they decide to find a job and go through this BCPNP TAC process. อันนี้นะคะก็คือจะเป็นในส่วนของรายการนะคะที่เป็นไฮไลท์สีเขียวคือเป็นงานที่ทางรัฐบาลเขาต้องการคนทางด้านสายนี้นะคะดังนั้นหลังจากที่เราเรียนไปแล้วค่ะและถ้าเราได้ทำงานทางด้านที่เขาไฮไลท์นะคะก็จะสามารถที่จะยื่นเป็นในตัวของ PNP ได้นั่นเองค่ะ And let's say Marina, I studied CCTB, I studied business or digital marketing or business management, and I really want to extend my studies in Canada and I want to take a bachelor's degree program. So we have this partnership with University Canada West. So if you have taken any of our business programs or digital marketing program, you will be able to transfer everything you have studied at CCTB to UCW. So instead of, let's say, okay, I studied CCTB, now I want to take a bachelor's program, and instead of starting from zero, starting from the beginning, you'll be able to transfer the credits that you earn from CCTB to a bachelor's degree. So that helps you to speed up the time. You don't need to study 4 years, the entire bachelor's program. You will be able to transfer from some credits and cut some subjects. And we'll also be able to save money because you already studied some credits, so you don't need to pay everything again when you decide to go to a bachelor's. You'll be able to transfer the amount that you have paid already on those subjects
to University Canada West. อันนี้นะคะถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราเรียนเป็นแบบทางด้านบริหารธุรกิจมาแล้วเราจะอยู่ต่อทำยังไงได้บ้างเนาะอันดับแรกค่ะถ้าเกิดว่าเรามีแผนที่จะเรียนจบเป็นปริญญาตรีนะคะก็สามารถที่จะโอนหน่วยกิตได้ในมหาวิทยาลัย UCW นั่นเองนะคะเอ่อทางด้านซ้ายมือเลยค่ะก็คือจะมีเป็นรายละเอียดชี้แจงเนอะว่าเราเรียน1ปีนะคะกับที่ CCTB นะคะแล้วก็ 2.5 ปีหรือว่า2ปีครึ่งเนาะที่มหาลัย UCW นะคะเพื่อที่จะจบเป็นตัวปริญญาตรีมานะคะก็จะคล้ายๆกับ BBA เนาะเป็นทางด้านของBusiness Communication นะคะหรือว่าเราจะสามารถที่จะเรียนด้านขวามือเนาะก็คือจะเป็นทางด้านของแบบตัว MBA Foundation ก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วหลังจากนั้นน่ะค่ะพอเราได้เป็นตัวปริญญาตรีมาแล้วอะค่ะเราก็จะสามารถที่จะได้ Postgrad Work Permit สูงสุดถึง3ปีหรือว่าจะเป็นในส่วนของวีซาทำงานหลังเรียนจบสูงสุด3ปีนั่นเองค่ะตรงนี้นะคะก็จะสามารถที่จะทำให้เราได้ประหยัดค่าเรียนเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นมหาลัยก็จะค่อนข้างที่จะแพงนะคะแล้วก็ไม่ต้องเรียนเต็ม4ปีเต็มเหมือนกันนั่นเองค่ะ Okay, so now let's talk about promotion. I don't know about you guys, but I love promotions, and CCTB just launched this new promotion. So if you are considering applying for CCTB, we are offering our students a free application fee, which means that you will be exempted of paying the registration fee, and that adds in terms of savings and opportunity for you to save a little bit to be able to come to Canada. And one thing that I would like to mention is we don't know when this promo is expiring. So if you are considering applying, try to organize your documents, talk with a Paul, and apply as soon as possible to guarantee that you're going to take advantage of this promo. perfect อันนี้นะคะก็คือจะเป็นในส่วนของโปรโมชั่นณตอนนี้เนาะก็คือจะเป็นในส่วนของการที่ฟรีค่าสมัครนะคะจริงๆแล้วฟรีค่าสมัครตรงนี้ค่ะยังไม่ได้มีบอกนะคะว่าแบบว่าหมดอายุเมื่อไหร่นะคะซึ่งเราสามารถที่จะสมัครไว้ก่อนได้นะคะเพื่อจองโปรโมชั่นนี้นะคะค่าสมัครปกติอยู่ประมาณ250เหรียญหรือประมาณแบบเกือบ 5,000 บาทนะคะซึ่งเราสามารถที่จะประหยัดในวันนี้ได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าอยากที่จะสมัครไว้ก่อนก็สามารถแจ้งกับเรามาก่อนได้ค่ะจะได้จองโปรโมชั่นนี้ไว้นั่นเองค่ะ And this is our price list. We already give an international discount for our students as well. So basically, we can see here the application fee is $250. So with this new promo that we're offering, you will be saving $250, which I don't know the conversion in Thai, but it's a lot of money in Brazilian currency where I'm from. And the way I like to show the price list to students is that basically, let's say you're coming for a business program, a 2-year business program in Canada. So if you consider that the tuition fee is around 10,000 Canadian dollars, if you divide it by 2, so 10,550 divided by 2 is around $5,275 per year. So we do also offer very good payment plan options for our students. So take advantage not only of the payment plan, but coming to Canada, studying and working and paying only around $5,000 per year. It's an amazing deal for an investment that you're doing yourself. Right? Not only an investment of living in another country, learning a different culture, improving your English, doing networking, but also having the great opportunity to study in another country and work in another country as well. So think about this investment, and I'm pretty sure that you will see the return of this investment in your career, in your resume, and in your life. อันนี้นะคะก็คือจะเป็นราคาค่าเรียนนะคะก็คือจากที่เราเห็นนะคะราคาค่าเรียนตรงนี้นะคะก็เขาจะมีเป็นในส่วนของdiscount หรือว่าจะเป็นแบบว่าเหมือนทุนการศึกษานั่นเนี่ยรวมหักไว้ให้แล้วนะคะซ้ายมือจะเป็นราคาที่เป็นราคาค่าเรียนปกตินะคะหลังจากหักค่าเรียนหลังจากหักทุนการศึกษาไปแล้วนะคะจะอยู่ในช่องถัดไปเนาะก็คือจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณเป็น final price นะคะคืออันนี้หักไปเนาะก็คือจะเป็นช่องที่3ที่เราดูแล้วเนี่ยก็คือจะมีเป็นอย่างที่เขาแนะนำเมื่อกี้บอกนะคะว่า business management นะคะประมาณแบบ116อาทิตย์เนี่ยจะอยู่ประมาณ2ปีครึ่งเนาะ2ปีประมาณนี้นะคะซึ่งตรงเนี้ยค่ะ
ให้ตีกลมๆประมาณ2ปีใช่ไหม2ปีตรงเนี้ยอยู่ที่1550นะคะตรงเนี้ยค่ะพอเราหาร2ก็คือตกแค่5,200นะคะคูณ23.9เนาะจะอยู่ประมาณ120,000ต่อปีเท่านั้นนะคะตรงเนี้ยค่ะอย่างที่บอกว่าแอปพลิเคชันฟรีช่องขวาสุดเลยนะคะจะไม่ต้องจ่ายถ้าเกิดว่าเราสมัครเร็วๆนี้เนาะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะมีโพรโมชันนี้จนถึงเมื่อไหร่นะคะดังนั้นตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นการลงทุนเพื่อที่ทำให้เราเนี่ยได้มาเรียนที่แคนาดานะคะได้มาทำงานที่แคนาดาด้วยเนาะเพื่อเก็บพอร์ตโฟลิโอของตัวเองนะคะหรือว่าเก็บในส่วนของแบบคอนเน็กชันต่างๆนะคะหรือโอกาสต่างๆทั้งเรียนและทำงานในต่างประเทศนะคะแล้วเอาไปกลับไทยหรือว่าบางคนอยากจะอยู่ต่ออันนี้ก็จะเป็นก้าวแรกในการที่เราลงทุนแล้วก็สามารถที่จะคืนทุนได้แล้วก็มีเงินเก็บหลังจากที่เราได้มาทำงานที่นี่อย่างแน่นอนค่ะ Okay, thank you so much. Any questions so far? โอเค Thank you so Question much time. Marina โอเคแล้วตอนนี้นะคะก็คือจะเป็น Q&A แล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรนะคะสามารถที่จะพิมพ์มาในกล่องข้อความนะคะแล้วให้ปอแปลให้ก็ได้หรือว่าอยากที่จะเปิดไมค์แล้วก็คุยกับ Marina โดยตรงก็ได้เช่นเดียวกันค่ะส่วนในเรื่องของสไลด์นะคะถ้าเกิดว่าใครถ่ายรูปไม่ทันนะคะก็เดี๋ยวโอปอส่งให้ทางแชต LINE ได้นะคะก็ไม่ต้องกลัวว่าแบบขาดไม่ทันตรงไหนนะคะเดี๋ยวส่งแยกให้อีกทีใน LINE สามารถขอไว้ได้เลยนะคะ Okay, just while we waiting for the questions, just wondering if is it possible if you can maybe tell us a little bit of like how many people will be in the class and usually like the teacher are they in the industry as well or Basically, while we're waiting for the questions, CCTB usually have around 20 students per class. Our classes are very small because we really want to make sure that the students have this direct interaction with the professors and also with the other students, right? So we have a small amount of students per class, and in terms of professors, we try to always hire professors that actually not only have the academic component on their resume, but also they're specialized in their field. So let's say, for example, IT teachers that we have, all of them they have been consultants, they have been in the industry for a long time. So we do that to make sure that the student will actually have the current experience that the job market is requiring. Because sometimes you can go to an academic path and be a great teacher, but you don't really know or understand what the job market is asking, right? So we make sure that because our focus, CCTB focus, is getting our students in the job market, right? Training our students and preparing them for the co-op programs, for the job market. We hire professors that have also all these skills. perfect อันนี้นะคะระหว่างที่รอคำถามเนาะนี้พอเห็นคำถามมา1อันแล้วนะคะแต่ว่าณตอนเนี้ยค่ะก็คือพอถามไปว่าถ้าเกิดว่านักเรียนพอเราเข้าไปเรียนแล้วเนี่ยขนาดของห้องเรียนจะมีประมาณแบบกี่คนในห้องนั่นเองนะคะซึ่งณตอนนี้นะคะส่วนใหญ่แล้วนักเรียนในห้องก็จะมีอยู่ประมาณ20-25คนประมาณนี้นะคะเพื่อที่เขาจะทำให้ขนาดค่อนข้างเล็กเพื่อที่นักเรียนสามารถที่จะถามตอบโต้ตอบกับอาจารย์ได้นะคะแล้วก็ที่จะสามารถโต้ตอบกับเพื่อนด้วยกันเองได้ด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็อีกในส่วนหนึ่งค่ะปอก็ถามไปในเรื่องของอาจารย์เนาะว่าอาจารย์แล้วปกติเนี่ยอาจารย์ได้มีประสบการณ์ในการทำงานทางด้านที่สอนนักเรียนด้วยหรือเปล่านะคะซึ่งMarina แจ้งมาค่ะว่าอาจารย์นะคะนอกจากการที่อาจารย์ได้เคยเรียนนะคะหรือว่ามีใบปริญญามาจากสาขาที่เราที่เขาสอนแล้วนะคะทางอาจารย์เนี่ยก็จะมีประสบการณ์ในการทำงานทางด้านนั้นๆด้วยเหมือนกันค่ะดังนั้นตรงนี้นะคะอาจารย์ก็จะได้มีทั้งมุมมองในเรื่องของทฤษฎีนะคะแล้วก็ในแง่ของการปฏิบัติด้วยเหมือนกันนะคะก็สามารถที่จะมาถ่ายทอดให้นักเรียนได้เห็นภาพทั้งแบบพอเราทำงานแล้วจะช่วยยังไงบ้างหรือว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงหรือว่าในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆณตอนปัจจุบันด้วยนะคะMarina, I have one question right now from the student. So she was wondering if she is currently 37 years old. Is it possible if she can study with CCTV? Yeah, yes. We have students from all different ages. Also because our programs are very up to what the market is asking for. So sometimes, let's say
oh, I have studied like 10 years ago at university. So you will be able to use this opportunity to come to Canada to update your resume with what it's new right now in the job market, right? So recently, for example, now we have GPT, we have AI, we have so much technology in the business industry, in the hospitality industry as well. So it's an opportunity for you to get this experience and update your resume and your career with what's trending in the market right now through this program. perfect ในส่วนของคำถามเมื่อกี้นะคะว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้นะคะอายุ37แล้วสามารถที่จะมาลง Co-op สำหรับการมาเรียนกับ CCTB ได้หรือไม่นะคะซึ่ง Marina บอกว่าจริงๆแล้วสามารถที่จะมาลงเรียนได้จริงๆของการที่สมัครเข้าสถาบันน่ะค่ะจะไม่มีจำกัดในเรื่องของอายุเลยนะคะดังนั้นการที่เราสมมุติว่าเราเคยเรียนปริญญาตรีมานานแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราจะมาลง Co-op แบบเนี้ยค่ะก็สามารถที่จะทำได้เพราะณตอนนี้นะคะยกตัวอย่างเช่นทางด้านไอทีเนาะ มีเอไอเข้ามามี ChatGPT เข้ามานะคะเราจะต้องมีการอัปเดตนวัตกรรมใหม่ๆหรือว่าอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อที่เราจะสามารถที่จะเอาไปอัปเดตในส่วนของการงานของเราในอนาคตเนาะหรือว่าจะเป็น resume ของเราได้นะคะจริงๆณตอนนี้นะคะจะเป็นเวลา5ทุ่มในของ Toronto แล้วนะคะเดี๋ยวปอจะถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรนะคะสามารถหลังไมค์ใน LINE ปอได้แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีคำถามอะไรเดี๋ยวปอจะถาม Marina อีกทีหนึ่งนะคะก็ไม่อยากรบกวนเวลา Marina แล้วนะคะเดี๋ยวไว้ยังไงเดี๋ยวเราคุยกันต่อหลังไมค์ได้นะคะ Thank you so much, Marina. I know that it's 11 p.m. right now. So sorry. And thank you so much for your time, even for your Friday night. I think we all good. I already tell them if we have any questions, we definitely gonna reach out to you to get more answers for them. Yeah. Thank you so much. Have a great weekend, everyone. ค่ะ Bye. บ๊ายบายอันนี้นะคะถ้าใครมีคำถามนะอย่าลืมทัก LINE มาได้เลยนะคะ @UniGuide นะคะ UNIGUIDE ขอบคุณมากค่ะทุกคนไว้เจอกันค่ะ